Kawan，這係喊到樣哦，kawan呀。這係个店个樣呀，kawan呀。你看𠊎老婆啦，會吹過樣啊，一身係泥啊，拍爛啊，kawan。Jadi，恁閒个wifi先到這裡吼。 Mau ganti passwordnya nanti, barang kemarin ada yang barang depan tuh. 好啊，你轉啊，拍，𠊎會拍手个。好啊，OK，OK。看下咧。Jadi自家做南呀。這喊到做南啊，這个，這个拍南个。Bahwasanya, guys, bahwasanya你兜儕毋知兩班喊無做南呀。自家做南啊，menggunakan這簾。Nah, jadi ali saya, un saya拍手了，un得𠊎老婆哈。你看𠊎老婆个行啊。啊，𠊎老婆啊。啊，jadi自家裡啊，自家裡tanam ya, guys ya. Ya, beginilah keseharian kita hidup di kampung ya, guys ya. Mungkin dari sebagian ya, sebagian orang ya menganggap kita ini hidup di kampung enak gitu ya. Tetapi enak tidak enaknya kita sendiri yang merasakan ya, sebagaimana kita hidup di kampung. Ini bekerja bukan untuk kekayaan, guys ya. Kita bekerja untuk demi perut ya, guys ya. Nah, ya. Jadi自家 Jadi 差毋多。Ya, selamat pagi semuanya. Mungkin banyak hal-hal yang mereka bertanya tentang kegiatan kita sehari-hari, apa yang kita lakukan di kampung sini ya, guys, ya. Ya, seperti inilah kegiatan kita ya. Kita bermain lumpur, menebas, ya, menaburkan bibit benih agar ke depannya kita tidak kelaparan, ya. Dikarenakan hidup ini ya, guys ya, hidup ini sangat keras. Tak kerja, tak makan, guys. Inilah aktivitas saya biasa yang dilakukan di pagi hari ya. Nanti siang baru kita kerja bengkel. Kalau begitu ada yang suruh kita kerja bengkel, maka kita akan ke bengkel. Kalau untuk di pagi harinya, seperti ini ya. Seperti ini kita berada di sini karena ini dalam ya, guys, ya. Inilah kegiatan kita sehari-hari ya. Jadi masih ada sedikit lagi ya. Nanti sore kita baru tebas lagi ya. Inilah yang sehari-hari kita makan, yang sehari-hari untuk mengisi perut ya. Ini yang kita kerjakan, inilah hidup seorang petani yang hidup di kampung sini ya, guys, ya. Jadi, alihan yu jetit ya, kawan. Jadi, mudah-mudahan tahun ini, di musim yang ini, kita yang kita tanam ini akan ada hasilnya. Gitu ya. 自家用這鐮去耙， kawan ya. Inilah kampung, hidup di kampung. Hidup di kampung, ya, kita harus rajin. Ini namanya melawan arus ya. Agar apa, kawan? Agar kita tidak kekurangan pangan. 仰般講到melawan arus, kawan? Jadi橋啊，愛去做啊，樣仔啦。Jadi apapun dia halangannya, rintangannya, ya, tentunya kalaupun dia angin topan, badai, panas, hujan, kita tidak akan pernah pedulikan semua itu ya, guys, ya. Nah, hidup ini harus diperjuangkan. Bukan untuk dikeluhkan ya. Jangan setiap hari hanya koar-koar di media sosial, main gitar jelekkan orang sana sini. Itu tidak ada faedahnya, guys. Itu sama sekali tidak ada manfaat dan gunanya. 你看佢兜儕還盡看𠊎耙南啊。啊，這kampung人啊，你佢做麼个吼？Jadi佢做先頭啊，kalau佢做還做先頭啊，佢使做這kawan。過來了，這拍手了。這拍手，untuk佢行水啊，做佢駁，untuk佢流水啊，該下這禾頭會曉靚呀。這禾頭yang kita menaruh harapan di sini ya, tentunya benih yang kita tabur, tentunya. Wuh, Pak Yonas. 𠊎愛講你Tampalak聽个啦嘛。Jadi mungkin你錄到alu个吼。Apa yang kehidupan saya sehari-hari, sesungguhnya tidak perlu saya tunjukkan kepada diri Anda. Ya, karena di situ saya tidak perlu, kita tidak perlu memperjelaskan. Ya, memperjelaskan pada kamu gitu ya. Karena saya menjelaskan sedetail apapun, ketika kita berbicara dengan orang-orang pemalas seperti diri Anda, itu semuanya percuma. Ibaratkan kita ngomong dengan sapi. Ah, 這个本日个樣kawan ya. Ini 35个囉呀。你放田內，你serahkan分若老公，若老公tetap用佢手个，該行个拍手个。毋會，毋會，makanya這下𠊎kan休息一下，𠊎講啊，kawan-kawan聽呀。Jadi，在仰个kehidupan di kampung ya. Bukan hanya bermodalkan gitar ya. Untuk mencari cuan, untuk suatu manipulasi pembodohan publik ya. Tetapi kita ini adalah seorang pejuang ya. Pejuang memperjuangkan hidup, mencari hidup. Mencari hidup itu bukan untuk suatu kekayaan ya, tetapi demi untuk mengisi perut. Ya guys ya. Ah,你Tampalak，你愛來這𢯭手𠊎插禾。啊，你莫hanya知食安樂安樂个鐳啦。啊，你知仰般拍揇呀？你知仰般去改這溝肚个泥泥个撥項來做个駁啊？Ya guys ya。這喊到bertani ya。啊，guys ya。你看烏色，頂下轉，到烏色去，啊，个batas个黃黃个草个時个啦。啊，inilah kerjaan kita ya. Nah, jadi keseharian pagi hari kita, kita ini mempunyai aktivitas di sini ya. 𠊎毋像你一隻Tampalak，每朝晨坐啊等，拿支吉他，乒乒乓乓，乒乒乓乓，个又講無鐳，又講麼儕，還借你五條鐳都用了。去做个，kawan ya。這你食个米啦，係這petani打出分你話啦，你買啦。你Tampalak个balong个otang个米啦，係這petani種个咯。啊，講你聽。阿龍親人愛講你聽啊。Jadi ya，該下，mungkin該下日頭過涼个，atau該sore自家翻拍lagi。賰該滴滴， Sebenarnya該兜愛拍juga毋難，自家喜歡拍拍lagi吼，kawan吼。Jadi daripada kita hanya ngomong-ngomong, ya. 你看阿龍盡會焫，淨焫个湯匙無加。像你Tampalak你做个生事，itu masih jauh, jauh dibandingkan一隻阿龍盡啊。這肚落肚落，這還有屋啦，還多屋啦。啊，你看這肚落這，這肚𠊎算到𠊎屋背後，𠊎屋kan un det, un sa. Jadi這屋背後，屋背後juga還有屋，ya。啊，un det有恁多sawit頭。啊，這det都人家个屋，啊，該背後都wisata。Un sa背後un det都有wisata。Jadi𠊎睡在un大東頂un兼下來睡啊。你Tampalak，像𠊎平平運到一條草啊，你有無對人啊？一條草啊，你有還，一條草了，你都還無對人啊？莫掉去騙人啊，Tampalak人望吹過个。啊，你看啊，這臉夠利。這番種落去，該3個月該穀吂食秋啦，有番有穀啊。有番有穀dah. Jadi ini yang kita harapkan dari sinilah kita ini bertani ya. Mudah-mudahan mendapatkan hasil yang melimpah agar nanti ke depannya ini bisa juga memberikan suatu keringanan dari sebuah tekanan ya, tekanan mengurangi biaya pembelian beras gitu ya. 買10個糯米係就只食秋kawan。阿龍親嘛，毋像你Tampalak了。有得巧，有得苦，都懶尸啊。懶尸了，毋會做，ba selalu講大話啊，ba selalu嫌人啊。𠊎毋係hina你了，Tampalak。𠊎毋係，𠊎阿龍親了，你聽真真个𠊎講白啦。Jadi你愛知𠊎做个生事啦。這把你無本事做，Tampalak。因為你樣个懶尸人啊啦，你吂講過你愛拍這樣个男啊。Tetapi阿龍親拍男轉了，該下係講有人喊佢做事了，佢還愛去做事啊。係講無人喊佢做事，佢屋下裡做佢个kegiatan啦。Jadi你biasa講𠊎睡目哈？𠊎睡目這東西有平啊。啊，還無緊，本日𠊎jelaskan分你大懶尸Tampalak大片出來了。Jadi𠊎講分你聽啊了。Supaya kamu paham, supaya kamu ngerti bahwasanya beginilah kehidupan saya, keseharian saya berada di kampung sini. Kita ini bekerja, ya, melakukan Segala sesuatu berdasarkan ada bukti ya, bukan hanya koar-koar di medsos ya. Tampalak yang kamu otang beras itu, sumbernya itu memang dari petani sini ya. 你otang出个balong，otang出个米1兩kilo啦，就dari這petani裡來講你聽Tampalak。 Jadi這下自家愛轉去洗下涼个，自家愛做下鐵門來啊。你兜毋識看人家做南呀？Bagaimana？你問到𠊎朝晨頭像你樣做做，你Tampalak樣形彈弦唱歌無？龍清朝晨頭早早都來捧泥啊，𠊎講你聽。你看這泥妹啊，到膝頭恁深啊，lewat膝頭啊。你看這樣啊。你Tampalak請𠊎蹶有用無？你該蹶了，你个樣共𠊎撥溝啊，撥了溝，連該泥你撥上來，啊，尾直接剝屙忒屙忒，你翻捉好來啦。該𠊎會分你50 kilo米。𠊎分你50 kilo米食啊，每點个balong个otang啊。有聽到阿龍清講話啊？你啦，daripada你食啊，包點个講壞人啊！你个樣做𠊎連南北，你个愛做好來，做好做好來。Jadi𠊎分你一個pekerjaan yang lebih baik dan juga bermanfaat啊！莫食下包請講壞人，食下包唱壞人。過了mereka yang pernah berbaik pada diri kamu, jangan kamu selalu menjelekkan orang lain ya. Berterima kasihlah kepada orang-orang yang pernah mengulurkan tangannya ketika saat diri kamu terjatuh dan terpuruk ya. Berterima kasih. Niat unsur untuk menghina, tetapi kita mempunyai etikat yang baik agar memperbaiki manusia yang kurang baik itu, begitu ya. Jadi，這下自家轉，該下自家正，自家轉去，自家搣下鐵門个先。Jadi apa yang bisa kita kerjakan, kita kerjakan beginilah. Keseharian kita, rutinitas kita, ya, di pagi hari. Mungkin kamu berpikir, 阿龍清 itu tidak melakukan apa-apa dan selalu tidur seperti diri kamu, ya. Jadi，啊，saya lihat ya, kawan ya. 啊，di sini ini 啊，會差毋多夠發啦吼。Kalau tidak gagal panen, ya lumayan lah. Ya, guys ya. Adalah untuk kita menyambung hidup ya. Inilah hidup ini harus diperjuangkan ya, guys ya. Dalam hidup ini 干嘛？Selamat pagi, saudaraku. Hidup memang harus kerja, baru ada makan. 係啊，著啊，hidup ini keras. Tak kerja, tak makan. 這往擺係𠊎豬欄好了，guys。你看𠊎豬欄往擺，往擺𠊎養豬，往擺𠊎訓練飼𠊎豬个訓練到个啦。五隻欄，三粒欄，往擺𠊎飼𠊎豬訓練到个。飼𠊎豬訓練到還無打个，這有隻juga這隻欄。Jadi个豬啊，還細。Jadi ketika佢還細，佢吂知kekurangan susu，自家買電膠，自家買susu kaleng飼佢食啊。Semua itu ya kita lakukan dikarenakan kita berpikir segala sesuatu kita coba ya. Nah, mungkin saat itu mungkin nasib kurang baik gitu ya. Nah, tetapi kalau untuk bagi saya, saya kurang begitu percaya dengan nasib ya. Soalnya saya selalu bertentangan dengan nasib, saya tidak begitu percaya dengan nasib. Nasib itu bisa dirubah, kawan. Kan nggak ah. 這喊做hidup seorang petani啊，kawan。啊，你知啊。人家叫，該只，每日愛彈吉他，每日愛講壞人啊。自家啊，tidak bisa disamakan, tidak bisa. Kita ini dilahir karena rahim yang berbeda, garis tangan yang berbeda, dan juga takdir yang berbeda, kawan ya. Nah, jadi mungkin kita hidup ini memang harus bekerja keras. Karena saking kerasnya hidup ini, tak kerja tak makan gitu. Nah, karena mungkin takdirnya lebih bagus, tidak perlu kerja, menggunakan gitar juga bisa makan, ya kan? Itu kalau di kota-kota besar itu yang disebut dengan pengemis dan juga pengamen. Betul atau tidak? Betul apa betul? Kalau di kota besar, itu dalam kategorinya itu dengan sebutan pengemis ataupun pengamen begitu ya. Oh, 𠊎知𠊎風花水啊，會去吂知啊，這兜來倒下來啦。有頭alpukat啦，kawan。啊，有頭alpukat。Mungkin ke depannya該幾塊了，幾塊，該幾百塊哦，kurang sehat。該把愛拿vaksin个，因為到該目珠發東西啊，penyakit mata。目珠痛啊，愛拿去醫院開刀operasi啊。係壞啦，哦，係佢壞。Ini enggak masak di dapur, Bang. 今日吂有煮菜，才煮个菜，還有賰一滴。過來，該下照樣來煮哦，該下sore煮。欸，該菜農打會多个。你識看識菜農啊，kawan？啊，這，該菜農樹啊，打恁多子。打恁多子，你識識菜農，該菜農愛拿來用燒水啦。哦，𠊎下背drop了，kawan ya，到這位止啊。Semuanya sekian dan terima kasih sampai di sini ya. 感謝 ya semuanya. Salam damai sejahtera, sehat selalu, Tuhan memberkati kita semua di mana pun berada.